Dreaming of a high-paying career as a pilot or flight attendant? Meet Royal Concord aviation experts on 8 June at M Crown Hotel Shillong from 10 a.m. to 5 p.m. Book your slot now and call 720-479-8777. Hakajing bot din ya kajing jajak ngai ki sikurem ki nongwan jongok kai perthai na indoor ke jelam Madhya Pradesh nadu kopor no phai singi joka ar pulai trek jemang araja ar pusan hakba ya kamet yap ushinrang lasai nariat ar liang hajan ka ksaj wei saudong hakano phai singi joka ar trek jelio araja ar pusan karba ya ka kenthai pat 4 lap hadu menta la yo jing tip bagi te ki sijur hakajing wan phai jongki na nong riat haka step jongka ar pulai trek jemang araja ar pusan ki la yat kejat lang bat laingot ki shinrang brio ki berehi ki nongwan jongok perthai nakatika snong syamau lakiat. Kumman sukdo bagi ni kisi jor katau Raja Raghuvanshi bat kesonam haka jingwan kai honeymoon jongki syakathan sora kila sa yeng basa haka meet jongka arpuai terik jemang arja arpusan habalaji guest house kepadon halasumier bat haka step ke babut kila mi nakatega jaka ban wan kai syathan sora daka skuti kabakila shimwai nakawai ke agency na Keating Road. Kita ki sijor kila poi hakawai ke hotel hasat sopan kumbah kapor shibaje dunai e no phai sngi kumbala yo ringdur yaki daki CCTV kamera bat nang depan la antat bakila herbet bet syaka than nong riat laong bagilawan poi hamau lakhiat kabadai ke jaka yat lenti sejingking jeri ar kerdan bapau nam dakate ke skuti bat kila pha yalam hawai tourist guide uba bha one sai tang ban sulet bu hashipara homestay han nong riat hakaba kila sa met hakate ke met Uba bha wan sai ulai thu bagila poi hamau lakhiat kumbah kapor lai beje bat lash tengi ei bat pha ya u ban ya lam yaki shanong rian bat poi hashi para homestay hakapor san beje tam ei te gato sngi apa tarik tingi mi angni tu lash teng tingi lam thi na poi then ore lam steng tu san beje tu steng ta ei te lakli yang tu ban chao gato apply tarik step man chao ni kumno tiang em trek wan hi te man hi kedin to pat ngat tinga anga te rata te tamta te tinga apa nom sting to de demi taon phaino te la di ro ya barasai par apa tarik te nanti mamaru ang maithul ti te man hi te tangta yam dan man ang darata te harus ya ilama aku atarik kapor ka bace te la bace la sting engam to ha ngala kali gitu te anga naha apply tarik ti turis ngala kali gitu de angวันเช้านึกนู่นที่องมันกำเลยวันที่พิวอีเนี่ยมาkita ki arngot kin wan phai biaว่าคำอีเลยนะมาถึงตุริสบาบุญบาคิวบาเฮียร์เลยน้ำหนักอีเลยบุญตุริส Shu hakapor step jongka arpulai terik jemang araja arpusan kini kisi jor hakapor henriu beje ben step kila mi nakate ka homestay ban phai biang syamau lakhiat bat syathan sora Uba Albert Pri, uway nagi tourist guide ulaong. Boluyo i bakumba hakapor si po beje men stem bagi teki si jor kidang wan kiyo sa maulakyat na nongriat hakabaw raja uyat rengkat kayakran bat laingot ki brio ki badai ki tourist kat baka sonampat kabut na din bat yakran da kakitin hindi. Oh ngay kandu hap. Steng ti la jan poi steng ti. te hakata kasni ka ba pi kando ato kidon tang maki arngot ne don ber kiweira Idan bat kiwei turis dah. Idan laingut. Semua laingut gitu dan. Long sangut baru bat gitu arngut kan. Namar kia senrang gitu lah ya kaman. Ya lang bat kau tu Raja Raghuvanshi. Nah lah ya lang kaman. Tege tu kan tega ipat kasanam gaya sedian. Kam dah jengai rek long kumba post step entah. Di namar gitu rupiah keren dah tin sinong ne tin ayu namar bangam sture bayar keren maki ya. Ngam sture. Kabje ngamban se imat kade chipo bje chipo steng namar ma ki ngal utus ni ngayalam toris kidai gi basuki bha simpor ngal ami nang ni kat no bje nyau bje baita toris ti simpor ke ban pois tiru te gi ya ski bha namar utus ni kapun patra ka bje ngamdan re masuk antat namar ma kali tu toris si wang pois ti kada mo poi hadu khat ar bje mud belawan phai pinda sathi pan melap su ki kamap su namar tu sini tu bawan poron phai itu turis balik bunga su pakit nak dah kim lại banyak su dah ni su yakit nak ngalap poi lak mit ha ni ru susi ai lam mo yaki namar ki wan kai na jangai kinjia skom ne ni ru susi ai lam mo yaki from simbre te ya khat lang ni ong long ki wan kai sani kinjia nak ni susi ni ru
Ngi hap sim ke kata de ngi kat bala ngi ale pan ong ban hap sim kaj baik itu res di bawan nang ni sakmat ya. Namari kamsup yang ngiru ngi i par bawan par pami par balai ya don bat no kiwan bat no. Long ngi la don lang mangi te ngi la ngong la ban batai kata. Kata tingam nang ban ong namar ke ayat sedian de kata kon the. Ki kem yakan ai ya krem pasen rang tentu nang ban batai kata. La sapreng ru ke jeng kran khaddu ke sonam bat ke kemi u Raja Raghuvanshi lingba ka mobile ya kepala antat bakadei ha kapor arduna no phai sngi bat nang nepan kila ja rangai no. Ya ka skuti ke bagi te ki sijor ki penan kam la yo i da ki nongnya kali bakla don ha kapor jan miet ko bah nru bje ai haneng ke Golden Pine Dhaba ha sora rem bat namar ke jing tharai bakadei jong ki banasnong kum ta kim dadan than ka jing tharai sniu da kum ne kum tai. Dai tat hadu ka step jong ka arpusau tarik jemang arja arpusan bat ki nongnya kali kila yu i biang baka skuti kadang don ha kaju jaka bat kila pentip si ki bor penyat snong namar ka jing i pair bat kham hadin ki bor penyat snong kila pentip si ki bor pulit ki bla wan shim no ya ka skuti ka badon ringkat usabi ki bor pulit kila bot din ya ka skuti bat lap baka dei ka bla wan shim wai da ki sijor ki bla jar ngai kejingwat ya kita sijor kala beteng kumbakat tu kat nisngi hakathan sora bat dei tat hadu ka artari jelio arja arpusan na kejing yo ring dur ka drone yaki kijat brio hariat arliang hajan kaksat wai saudong salap bakadei ka met yap u Raja Raghuvanshi. Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.